Toi beci beci fosónor hotá hoiyé, beci ador lage hotá, añára zorurot óilde hotá iín. Añára ehón ki gorídde? Ekzon loi ekzone añára ঠাট্টা মজা ókkol gorídde, kúci zahir gorídde añára. "Ó bái, keén asó? Ó bái, keén asó? Bát kiri háiyo?" Fólana, dosóna, iín de añárar ham no. Añárattú de kúcir hotá, añárattú perecani zahir gora hoódde, añárar otón mumikká keén óibo, fissá giyé de hondila gorí, añára ehón así hoçé, aijja faillam ma duwa bát hái farir dece bidece, añára bát kiri háiyo, keén asó, fólana, dosóna, iín añárar ham no ni. Añára guruf baniyaré ebbáiyore ebbáiye fissá giyé de cánor halotor hotá buzái dór. Muúntu keén óibo de yíanore buzái dór. Ehón ki gorí de yíanore buzái dór. E tinnán ham añárar ham. Murubbi ókkolor onora bicéc bicéc cúkuriya. Toi e tinnán hotá loiyaré añára gurufor mazé ki goríyum, hotáre zanai diyum, fúnai diyum, buzíyum. Kessú báiye ende buzé, kessú báiye ende no buzé. Añára no buzí de, añára ekká cíkiyum buli, fúniyum buli, muúmor halot keén óibo de Allaye zane. Te añára ehón giyé de halotore onora buzái diba buli murubbi ókkole. Ehón ki goríyum de yíanore buzái diba buli añára onorar fúañti cámil gorí, gurufor mazé raikkálla, onora ador goró, te onoralla cúkuriya, alhamdulillah. Befuzuli no hoiyaré añára ekká dahái cúnai diba buli acá gorí. Te hotá golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fottí zon zon bái ende fáciki wagaira no gorí, ঠাট্টা মজা no gorí, yián hotá mumikká keén óibo ehón. Ki gora foribo? Abu Ammar Jununiye Allah dile hók adai gorí félaiye. Ziín hók adai goron asé, híbattí. Híin adai gorí baade íba Bangladecót gereftar ói giya, dahá zadde. Macállah, íballa cúkuriya. Íba zane Allaye ki gorí dók, Bangladecór húkumotore hédiyat diyaré Allaye di féla hók. Ei ek lombor mazé íbaye ki goijjé? Nizor cántir baátora ocánti gorí aré nizor koumolla buli mura goillé gái, mura goillé. Añára Ruáingga koume no zane de hamoré zanai diyaré cíkai diyé. Mara adde mora. Ek lombor. Dui lombor mazé ól duniyar mazé Ruáingga hoóde íba bout dece no sinto. Toi íbaye sinai diyé. ICC foijjonto genocide cíkai diyé. Tin lombor mazé aijja Ruáingga genocide ore agagura, duniyar agagura fúnai di félaiye, Ruáingga hoóde íba duniyar agagura nam cíkai diyé, fúnai diyé. Toi íbattí ar íba beca beci mehénnot gorí kuna kuna Arkanot gorí, Arkanor fuain nojuwan ókkol loi fous banaiye, fous banaiye ehón foijjonto lorai gorér, ze Mog bagi asé, Mog bagire ki hoóde inore zung haçe fán furai der, zung haçe fán, haçe fán duwa zone zone bicai feler. Macállah, in cíkaiye de hone Abu Ammar Jununi sáb. Toi íbar cúkuriya ek lomborot. Toi íbaye uán hoito somot hók íbattí ziín aiccé iín adai gorí diyé. Zaiyaré Bangladecót gereftar ói giyé híyan dahá zar. Toi onora íballa dua goijjó bekkúne. Ar íbare dei no fare de Natanzor bái. Ó Natanzor bái. Hók sinor né tui? Bát hái zanor né tui? Gadár bái. Zinor hók no sino, jahan no sino. Ula hotár biruddé hotá ókkol fitina niyalai. RSA ókkolor. RSA ki goré de zano né tora? RSA goré de ki, tui buzós de ki? RSA ye nizor koumor ziín gora foribo híinor foroz adai gorér. Ene tuáñra hítarar biruddé hotá hoór, Natanzor sudir kuttir hoór. Duwa bákkaito hoór, híddu sino diri. Kuñriye de há beça bar. Natanzor fuain. Nizor hók no sino, nizor hók no sino. Bekkúne mor murubbi ókkol, mor fuaijja ókkol, mor cúñço báiyain ókkol, mor mactor unú ókkol. Ar ekká mabelat onora bekkúne. Ze Mog kafere Añáráre Rohingya ókkol óinne alai di félai. Tará cánti gorí táibolla nizor decót banaiyaré kucíc gorér, kucíc gorí aiccé, kucíc gorónor mazé tará feláin gorí Allar beruddó ham gorér kafer ókkole. Ze Rohingya asé, inore maa boinore siriyaré cúar diyé, óine, mora mela goijjé, zomin cék goijjé, maa boin zulum goijjé, hoto dila goijjé, onora zano, kintu hono fara no fore. Ín goijjé de kiyólla, Cerab. E koum ibá niyalai di decótti, añárar dec buli hoi, añára cánti gori táikkum, héng hoi ar fikir ibáre goijjé de. Óine naki no? Ói. Ónor baade. Accá, gorá hoiyé tará, tará híyan mocora ziyán goijjé, tará híyan tará furon gorér. Gorát asé, zum haçaban harer, Rohingyare. Te zin zin gorá fore, ín gorér. Baki unana eriya ebbe kúb furon goríyare zenosaid goijjé, añárar koumore zulum goijjé. Gorónor baade ebbe tái no fari, kessú hodún hári dé faijjé, baade decór mazé hono boitta, ar kessú manúic refugee goillé goi, ar kessú manúic ehóno asé, asé de undilari bagor bútore eriya. Mane hono hoban hailla hábele, naijja hábele, héndilla biccác naile héndilla gori hodún, Arkanor bútore hodún añárar Rohingya asé. Dhorai dhorai. Hodún hábele hobane héndilla. Ar cúkuriya, yián Allar húkum. Montor uá hoite saidde, ze kafere niki añárare niyalai diya, tará cánti gori táibolla saiye, Allaye tarare yó át matalla hána far. Tará cánti gori tái farer né? Mogore Moge marer, Bormaye Mogore marer, Moge Bormare marer. Dehór de, óde añára dóla dói tuni cér tarare yó gorer diya. Toi gorótte mane ki, fitina ibá tará mossús bála gan no goré, bála insaf nai de dekké Allaye, Allaye tarare yó gorabár. Tuáñra ítara durai di, Rohingya durai, tuáñra cánti gori táibolla saiyó deri, tuáñrare yó mui gorá dom, Allaye ki goijjé. Tarare yó zodi cánti tuáñr de zagar mazé, tarare yó ocánti foida gori di. Óine naki no? Tarár gór duara Bormaye fura der, Bormaye, fitin Moge fitin Bormar gór ókkol fura der faile, zare lomba tará haçi féler, mari féler, óde de añára héçe añárar dóilla dói. Óine naki no? Iín iín kiyá kauru. Iín ore hoóde Allah hók de yián nizottú sina foribo. Ze Allaye faldare zeén fúañ keçawa, fúañ keça mozi salade Allaye. Buijjó né? Allattú ikká bari, ikká bari hín nai, nauzubillah. Añára insán ókkol hodúnottú ibá bari falda, ibá hálha, héndilla buzé, ibá bor, ibá fatol, héndilla buzé. Hoitó saidde hondilla hín hon na. Añára ze Rohingyare zenosaid ofuron sára, baki sára zulum goijjé. Iínor uzu taid diyaré, e kaferor uzu taid dodde. Ó Allah, tui eçé hodin tákibi beça? E duniyar hodin tákibi? Mori zaibi goi, tor baf mori goi, tor dada dadi, nana nani bekkún mori giyói. Tui ar tái faribi, tái zonno hono. Toré de Allaye hono hoiyat hono, abadul abad duniyar tái faribi hon hoiyar hono Allaye toré hoiyat alok gorí no de tor. Gadar fua gadar, tor aholor tui, tor hum maijjé no hono tor aholor maze. Tor maa boine kissú zulum goredde, bacca ókkol oi fura didde, Allahu Akbar. Tottí híkka, híkka na tottí tarbiya no hoiyó. Ar ekká hotá hoitó mone hoó de honna, onora ibere tola hoidde. Iman ola, iman asé de ítara hoidde. Mor murubbi ókkol, fuañijja bái bondú ókkol. Ar ekká hotá honna hoó na. Mottú 12 wán gari asé, 100 kar asé, 15 wán ki asé, kuthá asé, mane, sunar duan asé, 80 ar. Híbar hotá loi to hoiyé de no Allaye. Fucá ola bái icce hoódde hotá híyan lo, Allaye hén hoiyé de no. Allaye moloiye hoódde híyan lo, héndilla hoiyé de no, ek ruwaite. Ek ruwaite moloiye hoiyé de híyan no, hén hoiyé de híyan, híyan no lo. Buijjó né? Ar ruwaite ibá mastor, ibá elóm bicí. Híbar hotá lo, mui hoiyí de no. Allaye hoiyé de ki, hókkani mumin ziín niki iman ainné musolman, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah hoijjé, bekkún ek dhilla Allar ottí. Buijjón né? Elómdaror hotá, foicá olar hotá, híin loito hoiyé de hén no to. Hotá loito hoiyé de, mone hoilé íba uggwá rari biçir fuok, hotá zodi se hók hoddé óile, hotá zodi se hoddin háñti hoddé óile, hítar hotá yó lo, Allaye hoiyé de. Yá añára ki gorí? Ó tar tikkán, ekká gorí lorosore duwá bák hái farer, hítar hotá loiyum. Ar ekzone dui kelas fonná foijjé, híte hoó de, ó ma híte mastor, híte hoó de ar ek, hé mun mari mari ar dec háraf félai de hoó faro na. Yá faik goródde ki, rari biçir fuainde goródde faik. Dhoóñr maincór fuainde honó gorér né, molo giyé né, mastor giyé né, eçé. Nizor demakor báfiyo. Hétolla hoiddé, ziín niki gorib maincór fuainde hotá hoibó, hotá híin bec loiba. Ze honó hamor mazé gorib maincór fuain zibá asé, híbaye hoibó de, híbaye loiba. Híbar hotá loiba. Mastoror hotá no loiba. Fucá olar hotá no loiba. Tui naton zoi giyói. Buzí faijjó né? Mumikká zaiyaré tuáñra lidar banai tosó gorib maincór fuain. Ziín niki Sodullah bola uggwá fua. Hailla binna zaiyaré ek bosóror bútore zaiyaré hókkor abar diyé goi. Allah Iuropot zaiyaré. Há? Abadul abar óiye de héçe 50 bosór din haçar de, híin ikká no haraijjó. Hétolla hoiddé gorib maincór hotá loiyó. Lidar banai tosaile gorib maincór fuain bano. Fucá ola ma asud ókkolor hotá no loiyó. Buijjó né? Bekkún inkilab fitina niyolodde, mastorottu adde, fucá ola ma asud ókkolottú. Buijjó né? Tará decót aiyé yá no, decót aiyár hoó yá no, hétolla. Dec sazonore tarattú dáiya foribó to, gór duar eri. Bidecót ze ekkán duan darai di faijjé, dóro hítattú duan darai eri aré, Arkanot dáiya foribó de, híyanolla tará sabot no goré Arkanore. Hétolla hoiddé, dhoóñr maincór, baár dece, dhoóñr moic ói giyói, fucá ola giyói, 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 inor hotá no loiyó. Inor hotá loi duñriba, tuáñra aró thaithot goriba. Uggwá dua asé de, ino hótom óiba. Tuáñra soón de. Tar tui icca giyói, sunar duan foille, tar mar héça foille goi dece dece. Te hoto decót aibó na, no aibó. Ita ki ki niyole, decór biruddé hotá niyole. Zeén niki Rezauddin, Okaruddin, fala, dosana, hín hono cánti óile aibálla kucíc nái tarattú. Hétolla biruddé hotá hoitó ki tarattú.